To, pini ladak Nothong, Khatkhati Nothong arong angkang along. Nelitum ladak Khatkhati angkang ladak rong nangkeseng ke 1845 son aningkan masi nelitum dak ke Khatkhati Nothong arong nangkahachi. Lasi non ladak itum kedo adim lake nelitum Rongkangsa Thiri Anglong, Thiri anampi hala henlo, lapen ke la non itum kedo phrong adim abang ke nelitum Langtuk Chomangkan adim lo, Langtuk Chomangkan athoi lo. Labangso adim si non Romon pu abang, Romon Teron abang, alang patta chebonai amat bangphli amonit aphan, laso atum aphan kene pidetlo, jordetlo. Lasi laso adim abang ke nelitum ke pi thekthe ba kroidunde. Lake Thiri atalom pen Langtuk Chomangkan athoi ke lake patta chikuri pen kejorji adim ta kali, nang chumi thomkep ta kejorji adim kali, lapen ke jok le patta chebonai un-e, jor un-e, mo mo seta juk juk seta Nothong arong dotik ke laso adim abang ke jok ta terek un-e ba jor un-e. Lake adim lahenlo je ladak jordet pen adim along phlek terek nangpo adim kali lake. Chojor kertang po adim lake. Lasi neli pini ladak Khatkhati Nothong arong asar lo, lasi neli nangtum aphan pini pachinilo, lapen laso ateng, laso non 184, 184, laso adak along leke, nangtum settlement mondol atum, settlement mondol atum seta, revenue ARO seta, ba council pen seta, laso 184 adak along leke patta pi un-e, ako pidet pusita nanglitum kene chethan nangji. Labang ke nelitum rong asor pen, non kachetong arat pen an seta nelitum isivet lo, lapen a-record do nelitum don mekar laso a-list along halo nelitum a-register dolo. Lasi laso ateng abang ke dak ke jok ta nangchijok ane jor longle, kejorji adim ase kali, jordet, jor kertang po adim ladak ke. Lasi neli pini Khatkhati Nothong arong asar, neli men ta Langtuk Teron pu, neli pini la-ansi rat aphan pachinilo, lapen nanglitum reporter atum aphan, sar atum aphan ta pini neli la-ansi ningje thekchotlo ba ningje chotpo. Te la Romon Teron alangli komat ikla? Lake sar lake amonit abang ke lake Nothong arong agaonbura pulo, aphrang. Ma non ta alang kedo. Seta jo alang gaonbura pulo amonit le non la-an arong arup, ba lahai adorkar bostu alang jorlap kengte gaonbura si pupo ma? Mate koson laphan abang ke puji lake nangtum si chinilo. Nelitum ahin ke nang rong asar rup asar le pungte nang lahai adim chibi thek nangji. Lahai mesi neli ke non laphan ke rat atum koson jine, neli abang ke labang ke rong ke hache thekthelo pusi neli ke. Kene Karbi Anglong rong asar amei, KARA asong pen 2016 February 26 tarik neli registration detlo. Non neli Karbi Anglong rong asar amei along 21 nong Borjan ke angkang ke neli si president arpu non dengbom, lapen klemdunbom, cherapdunbom, Romon abang ke rong asar ne, pini neli thang chinine, lake rong asar si chinilo. Angthek abang ke lahenlo je anije alongle phelang avelo, jo la Rongker atalom ta non itum anung si dolo, lata jordetlo, seta Rongker atalom kejor abang ke neli pupedetlo, je labang ke dovan apot, arnam ne chipame adim apot, ha ne longle sitame pusi hatak ne hem adung ne chibikoklo ne, Rongker atalom athan abang ke ne bikoklo. Seta la hem thurlangno. Thiri atalom pen Langtuk Chomangkan athoi ke neli ta kopusi kipi thekpo. Lake kipi aron ta kali. Ne longle thidung bole kipi adim kali. Lasi laso adim abang ke la Thiri atalom lapen la adung lo la Langtuk Chomangkan athoi abang ke, labang ke jok ta lake jor nangne, jor long kejor masi jor longle, jor kertang po adim. Komat akhei aphansi labangso alongle kejor ingne? Laso akhei abang ke non neli ke amen si nangthan theklo, nangthan thekthedetlo, Garo Bahini, Okhomia Bahini, bangphli dang ho laso alongle kejor. Thiri ko-an bak lo nanglitum labangso kejor pu thek-en long ke? Kejor pu angthek abang ke neli non jo lapai kangpai ta alangtum si chevang kenam atum si kangpailo, lasi karjulo, lapen ke hala bang hini kethom abang ke paing chepai pela. Ata atum ahiring ni ta ke thekbomlo. Lason lo sar. Alangtum nana amonit pen dak kevang ne kedam? Laso kevang abang ke jahak ke la Garo atum ke Dimapur pen lo. Lapen hala Okhomia Bahini ke abang ke Assam pen lo bola ke sar atum. Labang ke neta an address chinidunde. Amen ke chini mana? Amen. Tangte. So, lahenlo, Mohejong sitame alanglitum rong asar atum alanglitum than-iklo. Lasi alangliphan isi hopta isi apor pi-ikpo. Lasi laso jongsi laso alongle kachivoi angthek ave pulote rat thurpak pensi Laso alongle abangke puthot rat alongsi chevanthupo. Lasi Mohejong thanlo, council asor aphan ta chiningrilo, je laso patta abangke cancel nangji, lapen CEM Tuliram Ronghang akhei aphan ta chiningrilo, labangso patta cancellation rat alongle labangso kachi-order apot labangso cancellation abangke alangli tame nangcherapdunpo pusi pining thelo, ba la media through pen alangliphan ta chiningrilo. Chiri ko-an bak dun alangli ke non kejor lor ke? Non kejor lor ke 5.5 bigha, maximum 6 bigha. 6 bigha pusi punangpo. Lasi ador abangke neli ta lapu-an protest tame dak ke chai un-e lalo. Lasi nelitum rat ahin pen abangke hopta isi apor pi-ikpo, alangli la ja chivoi nangpo, chivoi ave pute nelitum pini ason thaksi thurpaksi labangso pai kiphri pen chenglok aram kepan ke nelitum abangke thur nangkokpo. Tangte alangli ke inut nelitum matha ke lalo kepakeng je aphan. Alangli pini arni alangli tame aphrang ta sar pulo tame aphrang non abangke ako la council pen isi aron pathiklo, sar atum anta la rong asar rat kechari aphan labangso isi appointment kipi do. Lasi alangli si pini labangso ason klemdet, alangli aphan abangke pini sar rong asar amei pen seme council pen seme ingthan nangkokpo. Athe alangli ke lason klemdet pute alongle masi avedetlo. La-an chot ta laso kedorde pensi laso rat alongle chihok pulote lake ilitum sar puta alangliphan ke rong asar puta me ilitum ke hok helo. Hok kali ilitum. Si la-ansi helo.